Onmoosseg! Wahnsinn! Wahnsinn! Wahnsinn war dat do! Poh, se geckeg! Moien, ech sinn de Boris vun der Académie Culinaire. Als éischt emol Merci un alleguerten déi, déi matgemat hunn an fir déi wahnsinns 5 Sushi Cakes, déi ech do gemeet kritt hunn fir déi 4 Joer Sushi Cours Lëtzebuerg. Do hutt der iech do riseg Aarbecht gemat. Wow! Super! Mein Auto richt nach emmer no der Zuckerpaste. Komme elo mol zum Gewënner vun dem Concours Sushi Cake 2015. Dir hutt geliked, dir hutt kommentéiert, 617 Liken, 42 Kommentaren an dat allerbeschten dobäi ass, ech hat nämlech vergiess dat auszeschalten, an zwar fir all Like an a fir all Kommentar hunn ech eng Email kritt. Dobäi scho mol villmools Merci fir dat. Ah, meng eege Schold och. Jo, ech hat net dru geduet dat auszemaachen. Mee egal. Sou, komme elo mol zum Wichtegsten, komme elo mol zum Contest. Plaz Nummer 5 geet un d'Stéphanie mat 68 Likes. Du kriss vu mir e Starter Kit fir Sushi doheem kënnen ze man. Plaz Nummer 4 geet un d'Carole mat 76 Likes. Och un dech Carole, hues de super gemat däi Kuch. An vu mir kriss de Bon de Cadeau fir eng Persoun Sushi Cours kënnen ze maachen am Wäert vu 55 Euro. Plaz Nummer 3 geet un d'Margot mat 108 Likes. Och du Margot hues de ganz gutt gemat, mega mega Kuch hues de gemat an als Merci kriss de vu mir e Bon de Cadeau fir zwee Leit e Sushi Cours kënnen ze maachen am Valeur vun 110 Euro. Plaz Nummer 2 mat 156 Likes geet un d'Magali. Och Wahnsinn däi Kuch Magali, mega, wierklech! An als Merci kriss du vu mir en Bon Cadeau fir 3 Leit en Sushi Cours kënnen ze maachen am Wäert vun 165 Euro. Sou de grousse Gewënner vun dësem Concours Sushi Cake 2015 ass de Christophe mat 219 Likes op dengem Album. Bravo, super gemat Christophe! An du kriss vu mir en Sushi Cours geschenkt fir 6 Leit am Valeur vun 330 Euro. Hutt der alleguerte super gemat, nach eng Kéier Merci un iech all. Lo kënnt awer nach eppes aneschters an lo kënnt nämlech de grousse Mee. Sou, de grousse Mee. Ass elo nämlech folgendes, Vue dass ech d'Reegele maachen an dass mäi Concours ass, hunn ech elo mol decidéiert dat elo mol ganz aneschters ze maachen. An zwar folgendes, Vue dass der alleguerten einfach iech super Aarbecht gemat hutt oder dass wierklech, wierklech onmoosseg cool ginn ass dat doten mat deene Kuchen, ech hat net geduet dass dat elo esou aus giff aarten an dass dat elo esou wierklech den Hummer wier, hunn ech einfach diskutéiert mat mengem Chef, also net mat menger Fra, mee am Fong mat mir. Jiddefalls hunn ech mat deem Ganzen elo mol mat mir selwer da mol ausgemat, dass der en alleguerten e Sushi-Cours am Fong verdingt hutt. An zwar schenken ech alleguerte vun iech, alle 5 Participanten, e Sushi-Cours fir 6 Leit am Valeur vun 330 Euro fir jiddwereen. Dat heescht, der kënnt alleguerte bei iech doheem elo ganz gären e Sushi organiséieren. Da rufft mer einfach un, mer maachen en Datum aus, ech komme bei iech laanscht. Dat ass fir iech dann offréiert, mäi Kaddo fir iech a mäi Merci fir iech, dass der dat wierklech esou super gemat hutt. Sou, hei nieft mer fannt der nach en anere Video, do gëtt de Gewënner geloust vun eisem Concours, well iergendeen muss jo déi Kuchen iessen, ech sinn et net, duerfir ech verschenken dee lo an an deem Video gesi mer dann elo mol ween dat elo gewënnt. Hei ënnendrënner hutt der nach en anere Knäppchen, dat ass nämlech fir dësen Channel ze abonéieren an ech soen iech dann villmools Merci an bis demnächst, ciao!